Hnub no vas thib 28 lub 3 hlis ntuj 2011. Tam sim no nqai 3 moos tawm, cua hlob kawg nkaus, tsis muaj ib tug kab noog tawm quaj li, tsis muaj ib tug nas noog nrog kuv nyob li, thov siab kawg. Kuv sim neej ntawm kuv no, qhov kuv zoo siab tshaj plaws tsis yog qhov los qhuas kuv ntses, kuv txawj hais plaub, tsis yog, yog qhov kuv muaj ob tug tub zoo nraug, thiab kuv tau ib tug poj niam uas muaj peev xwm tshaj plaws, yug tau ob tug me nyuam tub. Kuv txawm mus dab tsi, mus ub mus no los nws muaj peev xwm tu tau kuv ob tug tub loj hlob, muaj nyab rau nws tag, ua qhov kuv zoo siab tshaj plaws. Muaj ntau ntau zaus kuv ua rau kuv cov niam tub tu siab, kuv tsis pom qab yuav hais rau lawv xyov kuv yuav ua li cas. Kuv tseem nco puag thaum ub, kuv ob tug me nyuam tseem me me, tus hlob ces hu ua Xab, tus tsis tshua nyuaj vim qhov nws tsis muaj mob muaj nkeeg, nws niam kuj tsis tshua khwv heev. Ho tus yau hu ua Hlau, o, tus nyuaj kawg, khwv khwv nws niam kawg li. Vim hais tias kuv niaj hnub mus hais plaub lawm tsis tau khoom nrog nws niam tu hlo li. Txog niaj hnub nim no kuv tseem tu siab kawg nkaus uas tsis tau tu ob tug me nyuam. Kuv tus me niam tsev maum pluav, nws tsis tshua zoo nkauj tiag, tab sis txhua tsav txhua yam hauv lub vaj lub tsev nws ib leeg yog tus ua xwb. Yog lwm leej lwm tus ces kuv twb mag cem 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 ciaj aub tas lawm. Tab sis kuv tus me niam tsev zoo, tso kuv ua raws li kuv lub siab nyiam, kuv ua dab tsi los nws tso kuv mus li kuv siab nyiam, nws tsis hais kuv, kuv zoo siab tshaj plaws. Thaum ntawd ob tug me nyuam hnub nyoog pab mas xya yim xyoo, muaj rooj noj rooj haus, kuv pheej coj mus rau tom luag tej tsev es nkawd mus pw tsaug zog, es yoov tom tom, ntshe nkawd twb tsis nyiam kuv hlo li os. Tab sis kuv xav kom nkawd paub es kuv hlub kuv ob tug me nyuam ntawd kawg. Ob, tej roob no thaum ub zoov nuj txeeg, nyaj liab cuam dhia pig pig poog poog, noj txiv xyoob txiv ntoo, ua cas nim no teb chaws muab luaj puas tsuaj tag lawm os. Zoo li kuv tam sim no, tej tswv yim tej paj hlwb muab siv tag lawm tsis tshuav dab tsi li lawm os. Cov me nyuam, tsuas los ua nej txiv los laus nyob ntawm no lawm xwb os, kom luag saib taus nej xwb os. Hnub no yog ib hnub uas xuab tshaj plaws ntawm kuv, uas kuv mus coj tsis tau kuv tus nyab, ua rau kuv tsev neeg tu tu siab rau kuv. Kuv muab xav xav los mas tsis tsim nyog kuv ua lawv txiv li. Cov me nyuam sawv daws thiab kuv tus me niam tsev zoo, nej zam txim pub rau kuv thiab. Kuv hlub hlub nej tshaj plaws, kuv txhiaj phab nyab nyas ua kom zej zog sawv daws qhuas peb los kuv twb ua tsis tau li kuv lub siab xav, kuv tu siab kawg nkaus. Vim yog thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis muaj nyiaj xa kuv kawm ntawv, es kuv thiaj tsis txawj tsis ntse, es thiaj pab tsis tau nej mus rau qhov siab siab os qhov uas xoom khuam. Ab, los tag npaum no twb nrhiav tsis tau nyiaj mus yuav ib lub tsheb rau tej me nyuam caij kom zoo nraug ntxiag, kuv mas txaj muag kawg li. Cov me nyuam, nej txiv yuav tsis tau ib lub tsheb rau nej, kom nej caij li li le le, kom nej zoo zoo nraug, luag tej thiaj saib taus nej. Ab, xav mas cas kuv txaj muag rau kuv kawg li. Muaj ib hnub kuv mus tom hoob nab, kuv pom koj daim tiab ntuag ntawm pob tw, kuv txawm tu siab rau kuv tus kheej tias koj los khwv khwv tag ib sim neej, txawm tsis muaj ib daim zoo rau koj hnav li los cas. Koj txhob poob siab, kuv tsis nrog lawv hais plaub lawm, kuv mam los nrog koj khwv kom tau nyiaj mus ib daim tiab zoo los rau koj hnav, kom koj mus tom tej es kom koj txhob txaj txaj muag. Koj niam, hais dab tsi los hais ntau ntau, tsam nej nkees nkees mloog ces kuv nyiam nyiam saub yeeb ib zaj kwv txhiaj, ces kuv muab hais rau nej na, nej nco ntsoov tias kuv yog nej txiv na, thiab kuv hlub nej tshaj plaws. Niam yau, tsoom tub nraug thiab ntxhais ntsuag, thaum nej niam nej txiv es nrog nej nyob es nej tseem yau yau es nej hais lus tus tab os thiab tus tau es niam no nej hlob nej yog neeg txawm thiab neeg ntse, nej mus ev tag pom mab yawm suav lub kawm no es tes hluas tsis hluas twg yog tes laus puv 1000 niam 120 xyoo thov nej tuaj ntaus tes Laus ib tug mos dab ntaus tes laus los ib tug mos nkawm mog. Nej yam tsaus ntuj ntxov thiab ntxais ntsuab, ua cas thaum nej niam nej txiv nrog nej nyob nej tseem me me, nej hais lus tus tab os thiab tus tes niam no nej hlob nej yog neeg txawm thiab neeg ntse os mog, nej muaj qab muaj tsuag no nej tsis hu tuaj lawv los tseg, yog nej hu nej niam nej txiv yuav los sawv nruj nraim ntawm nej mus ib sab, tej hluas tsis luag twg tej laus laus lawm yog pub ib txhiab niam ib puas los 20 xyoo es thov nej tuaj ntaus tes laus ib tug no nkawm phwm tes laus niam.